Ärikäik. head kuulajad , tere tulemast ärikäigu seitsmeteistkümnendasse saatesse . tänased saatejuhid on Marta Peril-Grauberg ja . Berta Kortland . ja on väga hea meel tervitada tänases saates meest , kes kuskil kahe tuhande neljateistkümnendal aastal ähm, lõi ettevõte , mis tänaseks toimetab väga tublilt Eesti piletimüügimaastikul . tere tulemast saatesse , Fienta looja ja tegevjuht , Rene Lassaron . tere , aitäh , rõõm olla siin no kaks tuhat neliteist on see aasta , kust leiab teie kohta sellise esimese info , et ettevõte sai loodud ja niimoodi vaikselt asus toimetama . aga ütleme , selline suurem tuntus ja turuteadlikkus Fientast kui sellisest heast piletimüügi keskkonnast , jõudis võib-olla avalikkuseni kuskil just koroona paiku või natukene enne seda , et räägi , Rene , seda saamislugu , et esiteks , mis seal kaks tuhat neliteist juhtus , et see mõte tuli ja , ja , ja kust siis see Fienta sellise õige käigu sisse sai ? ja et see oli üks kümmekond aastat tagasi , kui mul sõbrad avasid uue ühe kultuuriasutuse ja , ja noh , nad siis pidid ka pileteid internetis ette hakkama müüma ja läksid toonase turuliidri juurde , küsisid , et noh , palju maksab ja noh , et vastu kohe , et seitse protsenti käibest meile ja ma sain kuidagi sellest nagu , nagu teada ja mõtlesin et , et seitse protsenti käib , sest et maksta lihtsalt selle õnne eest , et võtta internetis vastu makseid ja saata mingisuguseid QR-koode või , või riba koode välja . ja , ja kui mul võrd , mul endal on IT-taust , siis ma läksin ja uurisin , et mis siis sellise äri nagu peamised kulud on , tuli välja , et noh , okei okay, , et see nagu platvorm või tarkvara tuleb välja arendada . aga peamine on nagu maksevahendus ja see maksevahendus toona maksis niimoodi kuskil ühe-kahe protsendi paiku ja , ja ma siis mõtlesin , ütlesin nendele sõpradele , et kuule , et ma teen oma firma ja teen pool odavamalt teile . ja , ja siis lõimegi käed ja , ja , ja alguses kohe see , see ettevõtmine sai nimeks piletimasin , et sellise fir- , nimega firma tuli . ja , ja , ja siis see piletimasin niimoodi tasakesi tiksus . mina tegin oma põhitööd ja , ja aeg-ajalt osad sõbrad käisid ja müüsid piletimasina kaudu veel oma väiksemaid konverentse ja , ja kontserte aga noh , ma ei , ma ei teadnudki nagu päris täpselt , et mis selle , mis selle ettevõtmisega nagu pihta hakata . aga siis ma arvan , et see oli kas kaks tuhat kuusteist või midagi säärast , kui turuliider pani lisaks sellele rahale , mis ta küsib nagu ürituse korraldaja käest , pani veel igale pileti ostjale otsa , ma ei mäleta , kas toona oli see viiskümmend senti või üks eur , tänaseks on vist kerkinud juba eur kahekümneni , mida sa pead nagu iga pileti eest nagu ostjana veel lisaks maksma ja , ja siis mulle tundus , et , et , et see monopoolne seisukord turul on ikka läinud nagu veits ülekäte , et peaks hakkama ise ka liigutama . ja ma otsisin ühe , ühe IT-arendajast sõbra punti ja hakkasime siis tasakesi nagu progema täitsa nullist uut platvormi ja , ja panime selle nimeks Fienta nii ma kohe küsin , Fienta , et mida see tähendab mm , -hmm. et meil on siin sellised tuntumad piletimüügiettevõtted et , mis võib-olla esimesena pähe löövad , ongi , eks ole , Piletilevi , Pileti Maailm on tulnud ka Ticket Air , siis on veel Pileti Tasku ja kindlasti on midagi veel , aga Fienta , see ei kõla üldse eestipäraselt . see ei kõla üldse eestipäraselt ja , ja see oli ka mõnes mõttes nagu taotluslik et kui me tegutsesime piletimasinana , siis me saime päris palju kõnesid pileti maailma ja pileti äh, levi äh, klientidelt , et meile lihtsalt helistati ja öeldi , et äh, küsiti , et tahaks nüüd see Draamateatri piletid ümber vahetada teisele ajale . ja me saime aru , et see esiteks tekitab turul üksjagu nagu segadust , kui on palju siukseid samasuguseid nimesid ja , ja teiseks ka ei võimalda meil üldse eristuda ja selleks ajaks meil oli ka esimesed sellised nagu väliskliendid , me olime Lätis , me müüsime mingit konverentsi , kes pisarsilmi palusid meil , et me vahetaks oma nime ära , sellepärast et nad ütlesid , et nad läti keeles ei suuda seda sõna piletimasin nagu hääldada , et see ei ole hääldatav ja siis me murdsime tegelikult päris pikalt , ma arvan oma pool aastat pead , et mis see nagu õige nimi siis oleks . et ühest küljest tundus , et nagu turul on lihtsam tulla just nimelt nagu ticket something või event midagi või , või , või pileti X nimega . aga me saime kohe aru , et see nagu ei , ei eristu ja ei ole nagu rahvusvaheline . ja siis me kuidagi komistasime selle fienta peale , et see üks ähm, nagu sihukese nimeotsingu valu on ka see , et kui sa tahad rahvusvahelisel turul tegutseda , siis sul on vaja dotcom domeeni ja , ja tänaseks on noh , kõik nagu dotcom domeenid ammu nagu ära võetud , et kui sa näiteks vaatad GoDadist , otsid nagu tahad näiteks panna nimeks soo , siis no kahe hooga ei ole nagu võimalik . ei ole ka kolme hooga , nelja hooga ega ka kuueteistkümne hooga . et kõik variandid on nagu võetud ja , ja , ja see Fienta lihtsalt jah , see tuli nagu sõnadest fiesta ja festival , fun , friends , mingid sellised me , me ka testisime seda kõigi võimalike tuttavate peal , kes mingisuguseid Aas, Aasia , Euroopa ja Aafrika keeli rääkisid ja kõik ütlesid , et see ei meenuta midagi välja arvutada , et prantslased ütlevad , et see on peaaegu nagu , et sa prantsuse keeles ütled lindkakas . aga see ei ole meil takistanud seal turul nagu tegevuse meist . ma korra veel küsin seda , et väga lahe nimelugu esiteks , et , et et ikkagi , et mis oli see peamine motivatsioon , sa mainisid seda , ma saan aru nagu mingis mõttes ebaõigluse tunnet no. , et , et , et kuidagi need piletimüügikorraldajad võtavad vahelt palju ja see tundus nagu kuidagi ebaõiglane . aga , aga mis on teie taust , et okei okay, , IT-ettevõtlus , aga kodulehe andmetel olete te ise ka kuidagi oma meeskonnaga kõik mingil määral nagu kultuurikorraldajad olnud , et kas see oli ka mingi motivatsioon või , või tunne , et te teadsite , et mis on need sellised korraldaja peamised mured ? ja ma olen ise tegelikult äh, aastaid äh, olnud äh, kaaskorraldaja Dedesk äh, konverentsidel ja , ja seal Dedeski puhul me iga aasta nagu mõtlesime jälle nullist , et äh, kuidas me siis neid osalejaid registreerime ja , ja kuidas me need osalejate andmed endale saame , nii et me saaksime neid , nende nagu registreerimisandmeid näha , nendega suhelda , kuidas see, arve alusel tasumist teha . ja , ja , ja kuidas seda kõike teha nagu niimoodi , et me saame ise midagi hallata ja muuta . et , et siis me käisime erinevaid piletimüügi platvorme läbi . sellised suured domineerivad platvormid , mis tolleks ajaks olid nagu saavutanud siukse monopoliseisuse , olid selles olukorras noh , väga pikalt nagu selles vees nagu olnud ja olid muutunud vanaks , laisaks ja , ja , ja kalliks et vist tänase päevani Eesti turuliidri keskkonnas ei saa ise nagu üritust lisa , lisada ega , ega seda muuta ega ligi ostjate andmetele . ja et see on nagu üks jah , taust , et , et , et iga aasta me nagu , kas siis progesime ise mingisuguse prototüübi või , või kasutasime mingisugust teise riigi lahendust . Eventbrite , mis on maailma kõige suurim selline nagu indie või väikeste korraldajate piletimüügiplatvorm ei sobinud jälle Eesti keskkonda , sellepärast et nad ei toosta eesti keelt , eesti makseviise ja , ja noh , ainult nagu krediitkaardimakseid vahendada eestlastele , mis on suhteliselt kallid , et ühikat sisestada numbreid tundus ka nagu tobe . aga see on tõsi jah , et meil tiimis on tänaseks praktiliselt kõik tegelevad ühel või teisel viisil ürituste korraldamisega või on sellega tegelenud , et meil on tiimis endine kultuuriasutuse juht meil on neli ürituste korraldajat ja viis muusikut . ja see , kuhu te siis olete jõudnud , ongi see , mis on teie tunnuslause ka , et lihtsam viis osta ja müüa . jah , sest seda , see on võib-olla natukene nagu niisugune naiivne slogan . aga , aga nii me tõesti ise tunneme ja , ja ei saa salata , et , et üks rõõm , mis selles äris on , on ka see , et praktiliselt iga päev mõni kasutajatest võtab meiega ka ise nagu proaktiivselt ühendust ja kirjutab noh nii-öelda rahvakeelses lambist kirja ja lihtsalt tänab ja ütleb , et nii tore ja nii lihtne ja nii äge teil siin nüüd noh alguses rääkisime ära , aga et siis kaks tuhat kaheksateist hakkasid teil nagu numbrid vaikselt ülespoole kerima , et kuidas see nagu juhtus ma ei tea , ma isegi ei tea , kas ka- , kas see nagu oli kaheksateist , et et sinnamaani me noh tiksus see piletimasinana see ettevõtmine nagu nagu niisama meil alguses oli , oli tegelikult päris raske , et me nagu kui me seda äri alustasime , siis me arvasime , et noh , et mis see piletimüük on , et sa pead nagu makse vastu võtma , genereerima ühe QR koodi , pistma selle PDF-faili sisse ja saatma välja . ja , ja noh , ega uue üritajana me ka ei öelnud ühelegi kliendisegmendile ei ja see tähendaski nagu seda , et , et kord tuli meil ukse taha ürit- , konverentsi korraldaja , kes ütles , et tahaks osalejaid registreerida , siis me hakkasime seda featuuri tegema , siis kohe tuli teater , kes ütles , et mul oleks nüüd vaja saaliplaani , siis konverentsi korraldaja ütles , et nüüd mul on vaja nimekaarte koha peal trükkida , siis tuli teater tagasi , ütles , et aga mul on vaja grupibroneeringuid ja hästi kaua läks nagu aega , et et niisugusel nagu laiapõhjalisel turul luua üldse sellist nagu no startup'id ütlevad MVP või nagu minimaalne selline toode , mis pakub kliendile seda nagu põhiväärtust ja mille eest sa saad raha küsida . ja sellega läks lihtsalt nagu hästi kaua aega , sest kogu aeg tuli mingisugune segment , kellel oli jälle mingisugune uus vajadus . ja me saime peaaegu nagu oma nagu toote nagu selles mõttes nagu müüdavaks ja valmis , kui tuli Covid ja , ja see Covidi aeg oli tõesti nagu üsna raske oli sellest läbi ronida , sest noh , üritused olid aegamisi täiesti nagu kinni pandud , tegelesime rahade tagasikandmisega ja , ja ellujäämisega . ja , ja noh , isegi siis , kui nagu üritused olid nagu taaslubatud , siis inimesed olid hirmul ja ei julenud pileteid osta või kasutasid ära neid pileteid , mis nii-öelda lükati edasi sellest ajast , kui , kui üritused olid jälle nagu keelatud . E, aga ega Fienta ei ole ju ainult nüüd tänaseks hetkeks enam üksnes ürituste piletite ostu-müügikoht , et just mulle tundubki , et kuna te hästi palju võib-olla tulitegi vastu erinevatele huvilistele , et ma tahaksin vaat seda teha , ma tahaksin seda teha . et teie ütleme , sihuke portfell on päris laiaks läinud , et te ju ei tegele ainult kultuuriüritustega , et mis sinna veel on lisandunud ? ja ma arvan jah , et , et , et üks selline nagu edu võtja on olnud see , et me oleme teinud ürituste piletimüügi barjääri väga nagu madalaks , et Fiendasse saab igaüks teha endale konto ja sisuliselt minutitega panna oma ürituse müügile ja hakata võtma vastu makseid , saatma välja pileteid , neid pärast uksel kontrollima ja , ja palju muud , mis on seotud nagu ürituste promo ja , ja osalejatega suhtluse ja kõige muu säärasega . ja tänu sellele sisenemisbarjäärile et me oleme kuidagi nagu lahti lukustanud uut turgu , et me ei ole mitte ainult nagu võtnud võib-olla senistelt tegijatelt natuke klienti üle , aga meil on ka palju selliseid kasutajaid , keda traditsioonilises mõttes võib-olla kümmekond aastat tagasi ei oleks mõeldud nagu üritusena või vähemasti , kes ei müünud pileteid avalikult . et meil on , ma ei tea , joogaklassid , loodustuurid , arhitektuuri ekskursioonid , suurfirmade suvepeod , koolijuubelid heategevusgalad , mingid online kokanduskursused ja hästi palju selliseid nagu väikseid , aga olulisi äh, sündmusi , kuhu , kuhu nüüd müüakse pileteid internetis . Teil paistab praegu ikka päris hästi minevat , ma vaatasin , et eelmine aasta teil oli nelisada tuhat käive ja siis ka üle kaheksakümne tuhande kasum . Läheb vist hästi ? jah , ei saa salata , aitäh märkamast <laughs> et , et me oleme aasta-aastalt tõesti kasvanud ja isegi koroona ajal me suutsime kuidagi kasvada , et toona me võtsime noh , kohe kasutusele nagu online üritused , üritasime omalt poolt kultuuri toetada ja see ei jäänud ka nagu märkamata ja me lihtsalt võitsime nagu uusi kliente koroona ajal . eelmisel aastal me kasvasime kaks pool korda , sel aastal üritame seda sama teha , hetkel tundub , et oleme kenasti graafikus ja kust see kasv on tulnud , et te ju ei tegutse ainult Eestis . kuidas teil välisturgudel läheb ja mis on võib-olla sellised viimased ägedamad riigid , kuhu te olete liikunud ja millega ? ja meil on täna on müügil üle kolme tuhande ürituse , nendest kaks tuhat Eestis ja kui ma korra ainult nagu Eestist ütlen , siis ma just eile õhtul kerisime läbi kõikide oma Eesti konkurentide kogu nagu selle pileti ampluaa , et või , või õigemini , et kui palju neil üritusi müügil on . ja see meie tänane e, number on siis nagu rohkem kui kõigil teistel Eesti platvormidel kokku Eesti üritusi . no mida see siis tähendab e, ? ma ei oska öelda , mis see tähendab . kes siis turuliider on e, ? no vot , millega võrreldes aga , aga teistes riikides tõesti , me oleme siin-seal nagu kenasti kanda kinnitanud , kuigi noh , me kusagil ei ole täna noh , nagu mingisugune eriline tegija . et pool meie müügist tuleb , tuleb teistest riikidest kokku paarikümnest riigist vähemasti . et ma arvan , üks nagu põhjus , miks me oleme teistes riikides nagu hästi nagu läbi löönud või üldse nagu suutnud väga minimaalse turunduse müügieelarvega nagu tegutseda , on see , et me võtsime kohe päris alguses nagu sellise globaalse nagu suhtumise või , või mindset'i . et , et Fjentat alustades me mõtlesime kohe , et ilmselt me ei saa , saavuta kunagi Eestis nagu mingisugust enamus osalaust turust . ja see on seotud mingisuguse visiooni või arusaamaga , et piletimüügiturg fragmenteerub , mille , mida ta ongi tänaseks teinud ja jääb fragmenteerituks väga pikaks ajaks . ja ja , ja , ja nagu suurtest turgudest , noh , me oleme , me oleme jah , praktiliselt nagu paarikümnel turul , meil on kõige suuremad kliendid on üldse festivalid Iirimaal . meil on Norras festivalid , meil on džässiklubid Inglismaal , mingid noortepeod Berliinis , Luksemburgis , kinod Poolas , üks teater Barbatosel ja võib-olla üks niisugune huvitavamaid projekte oli suvel , meiega müüs ja müüb siiani assooridel üks saar siis sellist turismikaarti , et noh , et kui sa lendad sinna kohale , siis sa saad osta kas kahekümne nelja või neljakümne kaheksa tunni kaardi Fientast , mis avab sulle siis kõigi kohalike muuseumite ja atraktsioonide uksed . kuidas te sellistesse kohtadesse jõuate ? puhtalt digiturundusega hetkel , et üks on digiturundus , me tänaseks aktiivset müüki eriti ei tee , kuigi meil on see nagu , nagu katsetamisel , et kuidas siis nagu selliste õiget go to market'i , market selles vallas teha . aga seni me oleme peamiselt jah , digiturundusel baseerunud ja , ja üks sellise nagu rahvusvahelise ettevõtja on ka lihtsalt äh, toode ise . et meie peamine nagu selline müük on toote lihtsus ja kasutajatoe tublidus . et umbes kolmandik meie uutest klientidest tuleb läbi sõbrasoovituse ja , ja need jah , need kliendid igal pool maailmas on siis nagu põhimõtteliselt nagu kuidagi niimoodi juhuslikult meieni nagu tulnud , et me ise ei ole väga aktiivselt nagu mingisugusele konkreetsele sektorile otsemüüki teinud . aga noh , me rääkisime välismaa turust , kuidas Eestis see, nagu see piletimüügiturg on , et kas te nagu , kas see on nagu siuke vihane konkurents , ütleme nii ? mulle tundub , et osade turuosaliste vahel on vihane konkurents meie seda oluliselt nagu ei tunneta , on tõsi , et ka meie aeg-ajalt kaotame korraldajate teistele platvormidele ja noh , seda nagu liikumist on üksjagu platvormide vahel . see tuleneb ka kohati sellest , et , et kas , kas platvorm suudab nagu tekitada seda konksu , millega ta seda, seda klienti kinni hoiab , eks , et kas see väärtuspakkumine on nii tugev et , et sa lähed ära või , või , või , või , või kui lihtne on sul liikuda platvormide vahel . aga meie jah , meil on nagu päris nagu mõnus ja rahulik . et , et me küll jälgime nagu ühe silmaga aeg-ajalt , mida konkurendid teevad , aga me ikkagi ajame nagu oma rida ja , ja see teistel turgudel olek on meil päris head nagu stabiilsust tekitanud mis teil siin Eestis on selline peamine konkurentsieelis , mis te ise näete , et mis on teie kõige suurem tugevus ? no üks peamine argument ilmselt nagu fjanta kasuks täna on see , et kui lihtne on ikkagi nagu , kui sul tuleb pähe mingisugune kontsert korraldada , kui lihtne on teha kontot ja pileteid müügile panna . et paljudel äh, turuosalistel puudub üldse selline nagu iseteenindus , et ma ei tea , kuidas nagu täna on , aga veel ma arvan , viis aastat tagasi sa pidid näiteks ühte , ühele platvormile nagu helistama ja siis digiallkirjastama mingeid lepinguid . ja siis nad saatsid sulle Exceli faili , kuhu , mida sa pidid ära täitma , kuhu sa pidid kirjutama , et äh, minu ürituse pealkiri on see ja piletid on need . ja siis sa saatsid neile selle Exceli faili ja siis nad te teadsid sulle arve kolmekümne euro või midagi nihukest andmete sisestamise eest mm . -hmm ja , ja noh , ühesõnaga vana kooli värk , et , et Fienta on nagu nullist loodud ja hästi moodne ja , ja lihtne platvorm . et üks , üks põhjus , miks , mis , kus me ise nagu näeme , et, et , et miks meil on nagu tore keskkond , mis turuvajadustele vastab , on selline , ma ei tea , kas on niisugune sõna olemas nagu ütleme , et kui on olemas nagu slow food ja slow life siis meil on nagu sihukene aeglane arendamine olnud , et me ei ole nagu hurraaga võtnud investoritelt raha ja püüdnud nagu kuue kuuga teha maailma kõige vingemad piletimüügi platvormi . vaid meil on olnud aastaid ja aastaid aega tegelikult , et iga nagu võimaluse või , või tööriista puhul nagu mõelda , kuidas see tegelikult nagu turuvajadustele vastab ja kuhu me selle enda nagu selles väärtuspakkumises , kasutajaliideses ja tootesse asetame et see on nagu selles mõttes päris kenasti välja tulnud . me erineme ka turul võib-olla selle poolest , et , et valitseb selline imelik olukord , kus , kus kõik piletiplatvormid müüvad ainult ja , või noh , ütleme nagu ja listivad või , või neis on võimalik otsida ainult seal müügil olevaid üritusi . Fienta on selles mõttes erinev , et , et meile saab tasuta tegelikult üles panna oma ürituse promoks ka siis , kui sa müüd äh, mingis muus platvormis äh, . et äh, sel juhul lihtsalt nii-öelda see osta nupp viib , viib sellele teisele platvormile , et me kuidagi ei , ei karda konkurentsi , vaid ütleme , et äh, pane oma üritus meile üles ja see on kõigi meil olevate ürituste vahel ka kenasti nagu otsitav ja nähtav no . Te olete ehitanud siin nagu väga nagu laheda toote nagu siukese mitmekülgse , aga mis on neil nagu eeskujud olnud selleks ? eks me , kui me mingit uut featuuri teeme , siis me üldiselt klikime tõesti nagu konkurentide keskkonnad läbi , Eesti omad mitte , sest enamusse neisse ei olegi võimalik üldse nagu sisse logida aga globaalselt on meil umbes , meil on niisugune Excel tabel umbes viiesaja piletimüügi platvormiga erinevatel turgudel ja siis sealt umbes see top paarkümmend , millel me hoiame nagu tihedamalt silma peal ja siis me tavaliselt vaatame ikkagi nagu üle , et kuidas , kuidas mujal midagi lahendatud on ja noh , siis vastavalt , kas meile nagu see lähenemine meeldib või ei meeldi , siis kasvõi nii-öelda kopeerime või nii , või, või mõtleme midagi paremat välja , aga , aga ideestamise faasis jah , me vaatame , mis konkurendid teevad . milline on üldse nagu piletimüügifirma nagu juhtimine või noh , mille alla lähevad teie töötunnid nii-öelda no, ? Fienta on täna üsna pisikene ettevõte , meil on kuus inimest , see tähendab , et meil on üks inimene kasutajatoe peal , üks inimene digiturunduse peal , kaks tarkvaraarendajat üks inimene siis nii-öelda müügi peal ja siis kõikide nende küsimused jooksevad nagu igapäevaselt minu lauale kokku . nii et , et ma üldiselt olen oma aja jah , lihtsalt nagu igapäevaselt nagu ära jaganud niimoodi , et , et hommik on email'ide peale , siis on mingisugune kuni lõunane aeg , kus ma tegelen toote ja ja , ja , ja , ja , ja , ja kasutajale suunatud nagu tegevustega disaini ja , ja kogu selle poolega , siis on mingisugused üldküsimused ja siis kasutajatoe päeva jooksul nagu lahendamata jäänud keerulisemad küsimused on seal kuskil nagu kolmest viieni . ja kas selle kuue töötajaga nagu saab asjad tehtud või oleks nagu abikäsi juurde ka vaja , on tal plaanis nagu laieneda niimoodi ? Hetkel saab päris kenasti asjad tehtud ja ma tegelikult ise nagu , nagu imestan , et see nii on , sest äh, selle kasutajate ja ostjate arvu juures on päris ime , et me tegelikult ühe nagu kasutajatoa inimesega nagu hakkama saame . et Fientast ostetakse kuus , kui ma ei eksi , sada kakskümmend tuhat piletit , et see on äh, siis niimoodi , et üks pilet iga kahekümne sekundi tagant , kui ma loen kokku nii päevased kui öised tunnid nagu ühtlaselt . ja kuidas te meeskonnana toimite , sa mainisid , et kontorit teil ei ole , et kuidas te selline igapäevane asjaajamine , infovahetus käib ? ja meil ei ole kontorit , ei ole kunagi olnud ja , ja tõenäoliselt ei , ei tulegi , et meil on eeskujuks päris mitmed meist oluliselt suuremad startup'id , kes on niimoodi alustanud ja kes siiamaani niimoodi tegutsevad . vist alles eelmine nädal oli , oli lehes uudis , et Testliogi pani oma , oma viimase kontori kinni ja et vist ainult sadadest töötajatest üks ütles , et ta tahab kontoris töötada et siin on olnud ka muidugi niimoodi , et , et , et tiimivalikul noh , me oleme kohe nagu öelnud , et meil kontorit ei ole ja noh , on siis nagu tiimi tulnud inimesed , kellele see lihtsalt nagu sobib hästi kodus töötamine . meil on kommunikatsioonikanal on peamiselt Slack , meil on igal esmaspäeval on sellised nagu kõnetunnid , kus me niisama lobiseme ja räägime ja siis on sellised one to one või , või, või paari inimesega koosolekud . kui neid vaja on ja , ja , ja siis umbes üle kuu me üritame ka nagu päriselus kokku saada , et seni , kuni tiim on hetkel veel kõik Eestis on noh , see üsna lihtne korra küsin , et kas ma saan õigesti aru , et teie ei ole sellist , ütleme suurt investorit oma arendustöödeks kaasanud , et kõik , mis te olete teinud , kõik see areng on tulnud teie enda töö tulemusel ja , ja sellest teenituskasumist . jaa , täpselt nii on , et , et alguses minul asutajana oli natuke eelmistest ettevõtetest tekkinud dividendi , millest seda ettevõtet ehitati ja siis oh imet , üks hetk hakkas ka nagu kasum tulema ja , ja me oleme kasvanud tõesti seni orgaaniliselt mm, . meil on nagu planeerimisel või , või , või nagu nuputamisel , et kas me peaksime kaasama täiendavat raha , et kiiremini kasvada . aga me proovime enne lahti mõelda enda jaoks ikkagi nagu selle edu valemi . et mis on nagu hea go to market strateegia , et kui panna tuhat eurot sisse , et siis saaks vähemalt tuhat viissada tagasi et kui selle , kui me selle valemini jõuame , siis , siis võib ka vaadata , et kas siis on First North või Fonderbeam või , või mingi muu ring . no, no igal juhul teile see aasta tundub numbrite mõttes on päris hästi läinud , et et kui nüüd suunatagi pilk tulevikku , et mis on see , millest unistate , see , kuhu te Fientaga jõuda tahaksite , tahaksite te vallutada näiteks maailma ? jah , et ei saa salata , et tegelikult et nagu selle igapäevase rahmeldamise käigus ei olegi tegelikult nagu liiga palju aega olnud mõelda , et mis see nagu pikk unistus on . et kui teed tööd ja läheb hästi , siis tundub , et tulevik noh , tõenäoliselt juhtub nagu ise . kuigi noh , rooli peab kuhugile suunas nagu hoidma . et lähiaastate eesmärgid on iga , iga aasta vähemalt kaks korda kasvada ja , ja nii saab päris kiiresti päris suure numbri kokku . et eks see üks unistus on saada vähemasti Euroopas nagu event-ride kõrval selliseks teada-tuntud piletiplatvormiks . mis sel teekonnal juhtub , ei ole teada . ilmselt piletimüügi turud , noh , täna on hästi nagu fragmenteerunud ja võib-olla see on ka nagu hea . ilmselt osad platvormid ka kuidagi muutuvad valdkonna spetsiifiliseks , et on teatrihuvilistele mingi oma piletimüügikeskkond ja ma ei tea , ma olen ka näinud piletimüügikeskkondasid , mis tegelevad ainult näiteks tuuribussidega või , või avalike ujulatega . aga , aga noh , mingi hetk ilmselt tekib mingisugune konsolideerimine , et kas peab siis ise kellegi üles ostma , et suuremaks kasvada või mõni vaal neelab meid alla . aga eks me muidugi proovime kogu aeg olla nagu kuidagi äh, turul pildil ja , ja , ja üks äh, selline noh , nagu challenge inglise keeles on , on , et kuidas eristuda . et piletiplatvormid kipuvad olema natukene nagu sihukene nagu , nagu üldkasutatav kaup nagu teksapüksid , et noh , et kõik on sinised ja veidi venivad ja , ja siis , mis silt seal küljes on , ei mängi võib-olla nii palju isegi nagu paljudel rolli et äh, me oleme täna oma , oma kasutajaliideses ja hinnastamises püüdnud äh, nagu kuidagi teistmoodi läheneda konkurentidest äh, . aga eks selline nagu äh, , nagu pai-poisi nagu tunne , et sa teed äh, nagu sama , mis teised , lihtsalt natuke kiiremini , natuke paremini , natuke odavamalt , et see on küll nagu tore ja toob mingisuguse edu , aga et see on jälle nagu põnev teha et ma arvan , et meil kogu tiimiga on nagu see küsimus kogu aeg , et kuidas nagu radikaalselt erineda , et kuidas võtta mingisugune mingi , mingi protsessi osa piletimüügis ja , ja lahendada seda kuidagi teistmoodi või pisendada või , või suurendada selle , selle tähtsust . aga kuidas seal nagu see laienemine teil , et kas te olete mõelnud , et kas te tahaksite nagu pigem saada nii-öelda näpu sisse võimalikult paljudesse turgudesse või kesk keskenduda nagu mõnedel üksikutel pigem ? praegu see turuvalik on jah niimoodi olnud , et , et eks me oleme nagu pihta saanud , me oleme tulistanud nagu , ütleme nagu automaadiga põõsasse onju ja, ja pihta saanud noh , peamiselt sellistele klientidele , kes vähemasti korraldaja poolelt räägivad inglise keelt . et me oleme küll sellistel turgudel nagu Kreekas või Georgias või , või , või Hispaanias või , või ka Jaapanis , kus me keelt ei räägi . aga noh , kus meie kasutajaliides ja makseviisid ostjale on kõik nagu ära tõlgitud , aga , aga meie oma nagu seda tehnilist tuge ikkagi pakume inglise keeles seni ja , ja see mõnevõrra nagu piirab seda turgude valikut , kuhu , kuhu me minna saame . et me oleme täna endiselt nagu lahti selles osas , et , et mis , mis , mis turg on nagu hea turg , et UK-s toimub , toimub hästi palju üritusi , samas seal on peamiselt prevaleerivad krediitkaardimaksed , mis on kallid ja riskantsed . Iirimaa näiteks teise ingliskeelse turuna on hoopis väiksem , aga seal on esiteks Euroopa Liit , seal on odavad nagu sepamaksed ja meie jaoks nagu oluliselt mõnusam keskkond . ja , ja üldse , kui nagu maksetest rääkida , siis noh , meil on näiteks Norras kliendid , kus me siis müüme Norra kroonides , mille protsessimine meie jaoks on mõnevõrra kallis , sest meil ei ole Norras oma filiaali ja pangakontot . aga näiteks Poolas me saame kenasti tugineda Wise'il ja Wise'i poolt pakutaval nagu virtuaalsel kohalikul pangakontol . ja , ja noh , sellised nagu need , need võimalused tekivad turul nagu meie jaoks mõnevõrra kohati nagu ootamatult , et selle tõttu me hoiame igal pool nagu rauda soojas ja , ja ei lähe ka nagu siis ära , kui mingi turg on meie jaoks täna nagu kahjumlik . aga aktiivne müügitöö on praegu suunatud jah , nagu UK-le , Iirimaale ja siis sellistele kliendisektoritele teistes Euroopa riikides , mis räägivad hästi inglise keelt , et näiteks rahvusvaheliste konverentside korraldajad on nagu meelsasti nõus ingliskeelset müügikõnet vastu võtma . Te olete nii edukalt kasvanud praegu , et kas te olete nagu mõelnud või on teil nagu mingi ettekujutus , et mis nagu väljakutsed võiksid teil nagu veel ees seista nii-öelda ? jumal teab <laughs> , et , et tänane peamine väljakutse on ikkagi see jah , et , et kuidas müük korralikult käima saada . ja koos kasutajate arvu kasvuga on noh , üks küsimus on skaleeruvus ja IT , IT süsteemide skaleeruvus , me just liigutasime oma serverid uude pilvekeskkonda ja tegeleme kogu nagu selle nagu skaleeruvuse poolega . ja üks nagu selline nagu risk , mida me pidevalt peame maandama , on tegelikult maksepettused . et , et meil aeg-ajalt tuleb tegemist teha väga huvitavate ja nutikate nagu pettuseskeemidega . noh , kõige lihtsam näide on võib-olla see , kui kogutakse kuskilt tumeveebist üks nimekiri varastatud krediitkaartidest , tehakse Fientas üritus ja ostetakse siis ise erinevatest riikidest üle VPN-i sellelesamale nii-öelda libaüritusele varastatud kaartidega pileteid , lootes , et me kanname selle nii-öelda puhtaks pestud raha siis välja . ja küll need kaardiomanikud siis mingi hetk hakkavad meie vastu nagu tagastusnõudeid esitama ja , ja nõuavad oma raha tagasi . kuidas te sellistele asjadele jälile saate ? meil on pidevalt arendusel oma selline fraud detection algoritm , mis , mis ühest küljest nagu automaatselt viskab kõrvale või , või meile nagu dashboard'ile üritusi , mis on kahtlased . aga meil on ka nagu selles korraldaja teekonnas või elukaares meie juures nagu erinevad sammud , kus me valideerime tausta ja kus me kontrollime nende ürituste sisu kuni sinnamaani , et me käime otsimas , kas Facebookis on ikka selline üritus olemas ja kontakteerume nii-öelda tegeliku korraldajaga ja uurime , et kas , kas meie juurde müügile pandud üritus on nagu see päris õige . no et ma mõtlengi , et kas see on siis , et , et kas sellised asjad juhtuvad ka seetõttu , et teie keskkond on nii lihtne ? jah , võib-olla , ma arvan tegelikult , et need , kes selliseid skeeme nagu läbi viivad , et neile tegelikult see lihtsus nii väga nagu korda ei lähe , et nad lihtsalt üritavad õngitseda seal , kus need turvameetmed on , on kõige lõdvemad ja , ja Vienta uue tegijana lihtsalt nagu pakub huvi , et proovitakse . meil on siin saate lõpus äh, siuke traditsiooniline küsimus , et me küsime , et rääkige palun oma kõige lahedam lugu , mis teil on juhtunud ettevõtte suvepäevadel . Teil just suvepäevi ei ole aga ehk on mõni muu tore lugu , mida rääkida ? et no me saame tiimiga kokku tegelikult suvel ka , aga me ei ole vist seda tõesti kunagi nagu suvepäevadeks äh, nimetanud . aga , aga mul tuleb hoopis meelde üks äh, to tore lugu äh, ühe meie kliendiga , kes äh, , ma arvan , et tegemist oli sellises soliidses eas äh, vanahärraga , kes äh, oli harjunud äh, senises piletiostukogemuses nagu sisse logima piletimüügikeskkonda , et meie puhul mingit sellist asja nagu ei, ei, ei ole , et see ei ole tarvilik meie meelest kuidagi , aga see härra siis klikkis nagu meie veebis nupule , et lisa oma sündmus ja tegi endale konto ja siis ta täitis ära kõik , kõik vormid , pani sellele sündmusele selle pealkirja , kuhu ta tahtis piletit osta ja kopeeris selle sündmuse vist Facebooki lehelt või kusagilt kirjelduse koos emootikonide ja kõigiga ja kirjutas , sisestas aadressi ja käibemaksumäära ja , ja , ja hinna . ja siis ta läks ja ostis ise sellele enda sisestatud piletile , pilet , tähendab üritusele pileti ja , ja sai selle kenasti kätte ja siis ta kirjutas meile tagasisideks , et see on üks kõige keerulisem viis , mida ta kunagi on pidanud nagu läbima selleks , et piletit osta aga , aga mis meile nagu väga meeldis , on , et see , see härra oli tõesti , ta oli vist kas kaheksakümnendate teises pooles , nii et ta sai nagu , nagu kenasti meie keskkondade piletisisestamisega hakkama tegelikult või ürituse sisestamisega , mis on teises mõttes nagu , nagu , nagu tore märk jälle . ja loodame , et ta siis ikkagi jõudis ka sellele päris üritusele , kuhu ta tegelikult ja, tahtis piletit osta . ja , ja , ja me vahetasime ta selle ostetud pileti ringi . mul on võib-olla veel üks fun fact siia lõppu lisada , et , et ma mainisin enne , et meil et tiimis on nii ürituste korraldajad kui muusikud . et meil kaks tiimiliiget on teinud sellise ansambli nimega Francis ja et kui te tahate selle lugu kuulata , siis helistage meile üldnumbril üld , et sealt siis selle ootemuusikana tuleb tiimi enda muusika ma küsin veel võib-olla siia lõpetuseks , et te tegelete piletimüügi valdkonnas , teil on kaks tuhat üritust kuus müügis . kui tihti te ise jõuate kultuurisündmustele ja , ja mis on võib-olla viimane selline lahe elamus ? jah , ikka ikka püüame käia nii palju kui võimalik . viimane ausalt öeldes lahe elamus oli , oli siis popkunstikeskus Poko et Rotermannis soovitan kõigile minna , et seal oli selline kureeritud tuur , kus asutaja Linnar Viik ise rääkis ja mõtestas lahti selle eksponeeritud popkunsti . et , et kindlasti soovitan Pokosse minna ja , ja võtta ka giid . et minu jaoks küll nagu avanes täiesti uus maailm , et muidu ma oleks võib-olla käinud selle ringi ja vaadanud , et jajah , lõngus ja tore Varhol aga , aga mida need kunstnikud nagu mõtlesid , miks see popkunst üldse nagu eksisteerib ja , ja , ja mis nendesse piltidesse on peidetud , et see oli äärmiselt nagu huvitav teada saada . selge , aga aitäh , tõmbame siin saatele joone alla . palju edu Fientale jätkuvaks kasvamiseks , aitäh , Rene saatesse tulemast ja uus ärikäik jõuab teieni juba nädala pärast . suur tänu kutsumast .